Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama, wa barka nda hunkuna cine, araŋ barka ga care kubay wane video ize wane ra. Araŋ barka ga care kubay wane YouTube channel wane ra, kaŋ ga ti Zarma Tech Ayuba. Insha Allah, day hunkuna video izo ra da ni gana, za sintina kala bananta, iri ga cabe araŋ se no mate kaŋ no boro ga hin ga PayPal account create ni boŋ se. Misali, PayPal account, ifo PayPal account, hala ga cabe mate kaŋ boro ga hin ga te PayPal account create ni boŋ se, a ga hagu no boro ma bay haŋ kaŋ ga ti PayPal account, nga iri ga cabe araŋ se mate kaŋ no boro ga hin ga te PayPal account create. Insha Allah, da haŋ kaŋ day PayPal account day, misali danga ni goy boro fo se, wala binde i ga ba i ma nooru samba ni se ga fun annasaarey laabu, wala binde ni goy application fooyaŋ ra, kaŋ i ga ba i ma ni bana nda, a ga hagu no ni ma PayPal account create da day ni ga ba ni ma goy internet. Da day zama application fooyaŋ go no da ni goy i ra, i ga ne ni se kala da ni gonda PayPal account, wo-din ga, wo-din hinne, nga no i ga hin ga nooro samba ni se da ni gonda PayPal account, wala binde i ma ne mo ni gonda Binance, Bitcoins nda hayo hayo din. Amma insha Allah, PayPal account nga no wane ga ba gumo. To, insha Allah, da ni gonda PayPal account hunkuna, da ni goy nangu fo, i ga hin ga nooro samba ni se ni wane PayPal account boŋ. Ni wane PayPal account boŋ, ni ga hin ga ka a ma koy ni wane, danga ni wane haywa ra, ni wane banki haywa ra, ni wane banko ra, insha Allah, da ni wane bank account ra, insha Allah, ni ga hin ga transfer a ma koy no-din haray. Ni ga hayo, ni ga daŋ da credit card, da ni na daŋ da register da, ni ga hin ga nooro transfer ka no-din PayPal account konda ni wane banko ra. Wala binde da ni na hay fo day annasaarey laabu, misali danga Amazon, wala binde i ma ne Alibaba, wala binde AliExpress, wala binde 1688, insha Allah, da ni na hay fooyaŋ day no-din, ni ga hin ga bana nda PayPal account. Insha Allah, ni ga hin ga bana nda PayPal account, wala mo binde, wala mo da day ni goy nangu fo, boro fo ga ba nga ma nooru samba ni se, nangu fo ga fun laabu fo ra kaŋ manti araŋ laabo ra, wala binde danga annasaarey laabu, wala nangu fo misali day, a ga hin ga samba ni se da PayPal account, sannan kaŋ danga i si ne kala danga day, iri koy goy da iri wane Niger account din kaŋ iri si goy da. Insha Allah day, bora ga hin ga nooro samba ni se ni wane PayPal account ra, ni mo ni ga hin ga samba a ma koy ni wane bank account ra, insha Allah day, sanda mate kaŋ i na ci araŋ se. Application boobo go no kaŋ da ni goy no-din, i ga ne ni se kala da ni gonda PayPal account nga i ma ni bana nda. Wo-din se, nga se no iri ga cabe araŋ se mate kaŋ no boro ga te PayPal account create na hunkuna. Insha Allah day, da ni ga ni wane video wane ra za beene kala ganda, ni ma koy video guna ma boori, na ga ni te no kaŋ ni ba ni ma di no, ni mana du ga di din. Insha Allah day, iri wo kaŋ go Ghana wo, i mana ni no fondo kaŋ ni ma PayPal account create kala day da ni na boro fooyaŋ laabu fo wane sambu. Insha Allah, iri na laabu fo wane sambu, iri si du ga du personal PayPal account. Amma borey kaŋ go Niger nda Nigeria, insha Allah day, araŋ ga du araŋ wane personal account. Insha Allah day, da ni ga ni wane video zo, araŋ ga cabe araŋ se mate kaŋ no boro ga te PayPal account create. To, insha Allah day, a ga hagu no i ma ne ni gonda laabo kaŋ ra ni go, ni gonda karto. Misali, da ni gonda Ghana card, wala binde ni gonda Nigeria, zama Ghana bumbo da ni na wane haywa bare kala day Ghana card nga no ga te. Misali, da ni go Nigeria, ni ga ba ni ma du PayPal account, kala day ni gonda Nigeria card, wala binde da ni gonda Nigeria wane, Nigeria wane, ni si Nigeria address daŋ. Niger address no ni ga daŋ, danga mate kaŋ i na hã, da i na hã address, Niger address no ni ga daŋ. Wo-din no nga no ga naŋ ni wane haywa addresso, ni wane kaado ga addresso da PayPal addresso i ma te afo. Insha Allah, da ni ga ni wane video zo ra, iri ga cabe araŋ se mate kaŋ no ni PayPal account create. Misali, danga day iri gonda application fo kaŋ da sohõ da boro goy, a ga ne kala ni gonda PayPal account, wala binde ni gonda Binance, wala ay ga ba gumo day. Wala ma iri wo iri gonda Binance, iri gonda PayPal account, insha Allah, day ni ga hin ga nooro ka no-din. Wala mo game wo ni ga hin ga cabe araŋ se banda din kaŋ ra boro ga hin ga kar ga du nooru. Insha Allah, day game wo din ni ga ba ni ma nooro ka, kala da ni gonda PayPal account. Insha Allah, day wala binde kaŋ araŋ se application fo kaŋ boro ga du nooru, amma nga wo nooro a si kaari waasi. To, insha Allah, application wo din, da ni ga ba ni ma ka, kala da ni gonda PayPal account, wala binde ni ga ba ni ma te credit. To, da ni ga ba ni ma te nooru, kala da ni gonda PayPal account, wo-din no ni ga hin ga samba, da konso ba gumo ni ga hin ga bare a ma koy PayPal account ra. Da ni na konda PayPal account ra, day ni ma samba a ma ka ni wane bank account ra. To, insha Allah, day hunkuna ni bay araŋ ma ga ni wane video wane ra, iri ma du ga cabe araŋ se mate kaŋ boro ga PayPal account create na hala a ma koy to nangu kaŋ ni ga hin ga no samba a ra. Insha Allah day, iri ma koy sintin wane video ra. Insha Allah day, iri ga hari fo ŋwaaray araŋ ga da hunkuna no ti ni kaayaŋ sintina iri wane YouTube channel wane ra kaŋ ga ti Zarma Tech Ayuba. Ni ma guna video ganda ga nangu kaŋ yaŋ kuma abonné. Ni ma kar iri se, ni ma zinjiyaŋ haro samba iri se, wo-din no ga naŋ waati kulu kaŋ iri na video te day kaŋ YouTube borey mo kaŋ no araŋ se kaŋ manti ni ma lokaci kulu. Wala mo binde iri ma ne no kaŋ se i ga ne subscribe. Insha Allah day da anglais no ni mo ba go, iri nango din subscribe ni na hantum. Insha Allah day da ni ma kar iri se, ni ma zinjiyaŋ haro samba iri se, wo-din no ga naŋ waati kulu kaŋ iri na video te day kaŋ YouTube borey mo kaŋ no araŋ se kaŋ manti ni ma lokaci kulu. Insha Allah day iri ma koy sintin wane video ra kaŋ iri ga cabe araŋ se. To, insha Allah day iri ma koy ga sintin wane video ra. Iri wane ɲa fo sino fo no day hã mate kaŋ no boro ga PayPal account create, iri bumbo iri gonda ni kiri kaŋ mate kaŋ boro te PayPal account create. Amma iri di kaŋ a daŋ hã din, wo-din se iri ma waasi kand'a, zama insha Allah a ga hin ga te kaŋ a te a muraadu no, wo-din se ni mo iri kand'a za hunkuna. Insha Allah day iri ma koy sintin wane video ra. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allah day sanda mate kaŋ iri ka cabe araŋ se mate kaŋ no boro ga te PayPal account create ni wane mobile ra. Insha Allah day hunkuna iri ka cabe araŋ se, araŋ ma gana wane video ra mate kaŋ no boro ga te ga PayPal account create. Insha Allah day sanda mate kaŋ araŋ go ga di a ya-cine. Amma insha Allah day, sintina day hari kaŋ ni ga hima ni ma du email, wala mo binde da browser. Da browser kaŋ ra ni ga te, insha Allah day browser kulu kaŋ ra ni furo, da Opera Mini browser, insha Allah browser kulu kaŋ ra ni ba ni furo, Chrome browser mo ni ga hin furo, amma iri wo iri ga goy da Chrome browser no, insha Allah day sanda mate kaŋ araŋ go ga di ya-cine ni ma furo Chrome browser, sanda mate kaŋ araŋ go ga di ya wo. Amma insha Allah day iri ma batu wala a ma feeri se. To, insha Allah day da a na feeri se araŋ go ga di ya-cine nango iri go ga ceeci ga hay fo da araŋ ga browser, Chrome browser barmay, iri ma furo nango sanda mate kaŋ araŋ go ga di ya-cine. To, insha Allah, da iri furo Chrome browser sanda mate kaŋ araŋ go ga di ya wo. A ga kande ni se mo nda ma danga day ya wo cine. To, insha Allah, day ga kande ni se mo nda ma danga ya-cine da araŋ guna nango beene. Insha Allah, nango beene araŋ ga di gude-gude ize hinza kaŋ go nango, insha Allah, day tom-tom ize hinza din kaŋ go nango, han fo mo i ga hin ga te hawi ize folloŋ kaŋ go ga gisi noodin. To, insha Allah, day da ni na furo noodin sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine, day ni ma boŋ kar. To, da ni na boŋ kar ya wo ya-cine, danga day ni go ga di misaali mate kaŋ a go ya wo day, day ni ma guna ganda nango nangu kaŋ i hantum desktop site, desktop site nangu kaŋ ni go ga di ya wo day, insha Allah, day sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine. Danga ni ga ba ni ma ni mobile bare ga te danga day computer alhaali. Ni ma kar no nangu kaŋ i hantum desktop site. Day ni ma kar, da ni na kar, insha Allah, day a ga bare ga te ni se danga day mate kaŋ day laptop go, wala binde ni ma ne computer, wala binde ni ma ne ordinateur, insha Allah, day a ga bare ga te sanda mate kaŋ a go ya-din. To, insha Allah, day da ni na kar ya-cine ni ga di nga ne ya, a go ga ceeci ga barmay iri se. To, insha Allah, day sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine, day ni ma guna beene nango kaŋ i ga hantum din, ni ga di nango i hantumyaŋ do no Google, nango hantumyaŋ do no, beene mo nango mo hantumyaŋ do no. To, insha Allah, day iri ma furo www.paypal.com. Insha Allah, day sanda mate kaŋ araŋ go ga di ya-cine. Sanda mate kaŋ araŋ go ga di ya-cine, nga no a ga kande ni se .paypal.com, sanda mate kaŋ araŋ go ga di ya wo day. To, insha Allah, day a kande ni se sanda mo duma danga ya wo cine, sanda mate kaŋ araŋ go ga di français, insha Allah, day laabey kaŋ ra araŋ go, amma Ghana wo i mana fo no, i mana du day ngey boŋ PayPal no, wo-din se a si kande, manti Ghana wane boŋ no iri go nango sohõ, amma a ga hin ga te kaŋ wane day no ga cabe ni se zama a ga hin ga te laabo kaŋ ra araŋ go, da laabo kaŋ ra araŋ go no da wo-din hina, amma da Ghana no ni go kala day da ni na wane wo dake a banda, da ni hantum PayPal account no, day ni ma afooyaŋ tuusu ka ga afooyaŋ dake a banda, insha Allah, wo-din ga hina no a ka da day Ghana no ni go. Sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine da ni na hantum. To, insha Allah, day ni ga di nga ne, insha Allah, ni ga di na i dake a banda, insha Allah, sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine. To, insha Allah, day ni ga di a kande ni se mo duma ya-cine, sanda mate kaŋ ni go ga di, ni ma candi ya-cine, wo-din ga araŋ ga di a boori. To, insha Allah, da Ghana no ni go, insha Allah, ni ga hin ga kande wo-din, amma da manti Ghana no ni go, fonda din kaŋ iri ga cabe ni se za sintina ga, insha Allah, wo-din boŋ no ni ga gana ga ka. To, insha Allah, sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine, da ni na kar ya wo, sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine, ni ma maanandi, wo-din ga araŋ ga di a boori. To, insha Allah, da Ghana no ni go, ni ga di a kande ni se mo duma ya-cine, ni sambu beene wana, insha Allah, da sanda mate kaŋ ni go ga di ya wo. To, da ni na kar ya-cine, ni ga di a kande ni se mo duma kaŋ se iri wo iri bay ga iri register, iri gonda account no, wo-din se ni ga di a kande iri se ya wo, sanda mate kaŋ ni go ga di ya wo. To, insha Allah, day ni ma guna a ma boori, ni ga di nango, da day Ghana no ni go, da day nango drapeau, da drapeau wo te different. Drapeau wane ra te different, kaŋ manti drapeau wane no. Kaŋ manti drapeau wane no, kulu ni ma bay kaŋ a si goy. To, insha Allah, drapeau wane no go goy, da Ghana no ni go, kulu ni ma bay kaŋ a go goy no. To, insha Allah, da sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine, nango a ni se ma sign in no. To, wo-din se iri ga ye banda, iri ma du ga cabe araŋ se mate kaŋ no boro ga hin te ka toonandi. Iri ga kar a se no sign up, insha Allah, da sanda mate kaŋ ni go ga di wo. To, insha Allah, da ni kar sign up, ni ga di a kande ni se boro ya-cine, sanda mate kaŋ ni go ga di wo. Iri ba a ma ye ga yandi hala banda no, nga mo a si ga yandi banda. To, insha Allah, day sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine, da ni di a nango ni ga di a kande ni se personal account da business account, insha Allah, day wo kulu kaŋ no ni ga ba ni ma feeri. To, insha Allah, day Ghana borey wo si no fondo i ma du ga personal account feeri kala day business account, wo-din se iri cabe araŋ se da business account. Amma insha Allah, ni ga hin sambu wo kulu kaŋ ni ga ba personal account, zama day ni bumbo account wala binde da ni ga ba ni ma business nda no, wala binde da ni ma ne fatawci alhaali account. To, insha Allah, day da ni na kar ni ga di ganda wana nga no ti business account, sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine, da ni na kar ya-cine day ni ma kar nango kaŋ i hantum continue, insha Allah, day sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine. To, inshallah, day sanda mate kaŋ ni go ga di ya wo, ni ga di nango i ga ne ni se ni bumbo account no ya, danga day da ni ba ni bumbo ni hinne use yaŋ wala da ni boro fo ba ma no SMS wala binde hay fo. To, inshallah, da wane mo da ni ba ni ma fatawci nda, inshallah, day ni ga di a nango. To, inshallah, day ni na dake wo nangu kaŋ ni ba ni fatawci nda wana boŋ. To, inshallah, day sanda mate kaŋ ni go ga di ya wo, day ni ma kar nango nangu kaŋ i hantum continue boogo din ra, inshallah, day da ni na kar day. To, inshallah, da ni na kar a ga bisa da ni konda ni nango ya-cine sanda mate kaŋ ni go ga di ya wo. To, inshallah, ba kaŋ ni se, a kaŋ ni se mo ni ma danga ya wo cine sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine, ni ma candi ga maanandi araŋ se, wo-din ga araŋ ga du ga di a boori. To, inshallah, day sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine, ni ga di nango a ga ne ni se kaŋ ni ma ni emailo daŋ, da ni gonda email kaŋ ni ga ba ni ma feeri nda, ni ma emailo daŋ no-din, inshallah, day sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine, ni ma daŋ email. Sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine, iri na wane wo daŋ. To, inshallah, day sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine, lalle email wane wo si ba hala iri na feeri bumbo, a ga hin ga te kaŋ iri go feeri feeri ga day no a ka save no-din. To, iri ma daŋ wane wo ga di, inshallah, day sanda mate kaŋ ni go ga di ya wo, da araŋ di ya-cine, da araŋ ma kar nango continue. I ne kaŋ iri ma email wane wo iri feeri a boŋ, wo-din se iri ma email barmay ga di. To, inshallah, day sanda mate kaŋ araŋ guna cine, iri na email barmay, wo-din se iri ma koy ga di. To, inshallah, day ni ga di a kande ni se, da ni na kar continue, inshallah, day ni ga di a kande nangu a ma kande ni se kaŋ enter your password, inshallah, day iri ma daŋ password kaŋ iri ga ba, sanda mate kaŋ araŋ go ga di, misali, iri wane password daŋ. Wo-din se iri na monduma daabu, iri si ba borey ma di password no, wo-din se iri na monduma daabu yaadin cine. Bora ma daŋ password gaabu kooni, inshallah, day da ni ba, da ni go ga feeri, ni ma daŋ password kaŋ ga gaabu, kaŋ ga sandi, kaŋ ga naŋ boro fo si di a, inshallah, day sanda mate kaŋ ni ma daŋ day, ni ma daŋ wane wo duma add wo kaŋ ni go ga di nango, inshallah, hayey wo kaŋ ni go ga di nango afo, day ni ma daŋ i ra hantumize beeri nda hantumize kayna, ni ma daŋ i ra mo lamba, wo-din no ga naŋ ga ti password gaabanta. Inshallah, day ni ma daŋ day password kaŋ ga ba gumo kaŋ ga naŋ boro fo si di a, zama da password si gaabu gumo, pay-pay borey si a sambu. To, inshallah, day iri ma dakar, iri na iri wane password daŋ, wo-din se iri ma kar continue. To, inshallah, day sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine, ni ga di nango a na iri wane laabaarey no a ga ba iri ma kande nga se, inshallah, day sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine. To, inshallah, day sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine. Beene day i ne ni daŋ ni ma sintina. Inshallah, day da ni na ma sintina daŋ, inshallah, day iri wane hay way neeya, wo-din se iri ga kar day, iri ga kar ga daŋ. To, inshallah, day beene a ne ni se ni ma daŋ ni ma sintina, beene za sintina. Ihinkanta a ne ni se ni ma daŋ ni ma bananta. To, inshallah, day ni ga di bindo ra. Wo kaŋ ga dake wo-din yaŋ ga, a ne ni se ni ma daŋ kaŋ ni wane business maayo. Ni wane business maayo, ay si bay hala da ni go ga personal account feeri hala a kande ni se wo-din. To, inshallah, day da ni ma kar nango sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine. Day iri ma daŋ iri wane business maayo. Sanda mate kaŋ araŋ go ga di a go Zarma Tech Ayuba. To, iri ma daŋ Zarma Tech Ayuba. To, inshallah, day da ni na daŋ Zarma Tech Ayuba, ni ga di nango, wo kaŋ ga dake wo-din ga ma a ga ni se kaŋ nga ga ba iri wane mobile lamba. A ga ni se kaŋ ga ba iri wane mobile lamba, wo-din se iri mobile lamba, ni di kaŋ iri na hay wo-din kar, i ba a may ka. Wo-din se, a ni ma guna laabu kaŋ ra, iri ma guna laabu kaŋ ra iri go da gwaray. To, inshallah, da sanda mate kaŋ go ya-cine, inshallah, day iri ma koy da sambu. To, inshallah, da ni ga di nango i ga ne ni se ni ma daŋ business address, inshallah, da ni ba ni si hay kulu daŋ no-din, da ni ba mo ni ga hin ga hay fo daŋ no-din, inshallah, day iri go ga wane wo ka. To, iri ma guna ganda nango, ni se iri ma daŋ kaŋ iri ma daŋ address, inshallah, day iri go no address daŋ sanda misali, boro go kwaara filaana kwaara ya-cine, inshallah, day address iri ma daŋ no-din. Sanda mate kaŋ address daŋ nango, day iri ma daŋ day hay fo kaŋ ga naŋ. Inshallah, day sanda mate kaŋ ni go ya-cine, iri na address daŋ, iri na haya ma nga daŋ nango. To, inshallah, day iri ma sambu, danga iri ma sambu nangu ganda Abu Dhabi. To, iri sambu nangu Abu Dhabi, sanda mate kaŋ nangu ya-cine ga di nangu mo i ga ne ni se iri ma sambu nooro kaŋ duma iri ba iri ma furo iri wane account ra, nooro kaŋ duma iri ba iri ma furo account ra, amma iri wo dollar day iri sambu zama nga no iri ga faham nd'a. Inshallah, day da ni na sambu ya-cine, inshallah, day da ni ga di nango, mate kaŋ nangu hayo go ya-cine. Nango, inshallah, day ni go, day ni ma kar, ni ma kar ga feeri, sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine, day ni ma kar, hala a ma ka ya-cine. To, inshallah, day da ni na kar ya-cine, ni ga di nango ganda nangu kaŋ boogo ra, i ga hantum agree and continue. Inshallah, day da ni na kar, a ga bisa ni, ni konda ni jine. To, inshallah day iri ma batu kayna hala a ma bisa ga konda iri jine nangu kaŋ iri ba, inshallah, iri se mate kaŋ go ga ya-cine, da ni na hay ma me daŋ, iri ma sambu mate kaŋ go ya-cine, day iri ma di nga neeya. To, inshallah day sambu mate kaŋ go ya-cine, day iri ma sambu. Inshallah day iri ga sambu ihinkanta, misali, wo kulu kaŋ ba no ni suuban i ra, inshallah day iri ma sambu ihinkanta, inshallah day ni ga di nga kaŋ se ihinkanta, iri ma ihinkanta sambu ya-cine. Mate kaŋ misali iri ma daŋ day iri maayo nango, zama iri wo cabe nda iri gonda account. Sambu kaŋ misali goyo kaŋ ni ba ni go no te, ni ga ne ni ma sambu nango hantumo ra kaŋ go ganda se, iri ma sambu day wane. Sambu cabe nda iri wo te. Website name, inshallah, website name, sambu kaŋ ni go da cine. Ni website name, ni Zarma Tech Ayuba. Zarma Tech Ayuba. Website name ni yaadin ga a gurmi ka care ga. Iri ma daŋ care ga, a ma te afo, inshallah, da sambu kaŋ no cine se kaŋ no is not available. To, iri ma daŋ .ml. Inshallah, da sambu kaŋ go da cine ni daŋ cine, ni ma nango ma daŋ hari address da haya ma me. To, inshallah, da nango iri daŋ da jirbey, nango mo hando, aywa, July, nango mo jiiro. Inshallah, nango iri ga di ma sambu kaŋ ma iri ga ba. To, inshallah, da iri ma fayda day, iri ma sambu day, iri ma wane zama cabe day no. Nga day iri ma sambu ID wala binde passport. Inshallah, kaŋ ni ba ni ma te da. Misali, ni gonda Ghana, ni gonda carte wala binde hay fo day. Ni ga di nango ga ne select national ID, passport, driver license. National ID sanda kaŋ ni Ghana laabu tira, da nango mo passport, danga naaruyaŋ tira, nango mo driver license, danga, mate no borey moto zurandiyaŋ karto din. Inshallah, da sambu kaŋ da cine. A to, iri ma sambu day wane, sambu kaŋ misali, iri ma sambu day, iri ma daŋ day lambayzey. Ay wo cabe nda ni wo-din se, sambu day lambayze kulu kaŋ dumo no iri ba day iri ma kar nango ni ga di a koy da hari din. To, inshallah, da ni ga di nga ne a ka, kanda ni se ya-cine, ni se kaŋ sohõ confirm password day ni ga ne iri se. Sohõ mate kaŋ ni go ga di ya-cine, sohõ confirm password day, ni confirm password a ma te successfully, i ga samba iri se wane email ra. To, inshallah day, a ga hin ga te ni ma di nango ganda, i ma kande hay, nga ne ya-din go kanda nango. Inshallah, da sambu mate kaŋ ni go ga di ay kanda nango beene wane wo, ni ga di nga no. To, inshallah, ni ga ci mate kaŋ ni ga masala hanse. Wo-din ni ga ne kaŋ no ni ma ni credit card joona ga wala binde ni ma hay fo te a ga. Inshallah, da ni ga ni credit card joona ga wala binde ni ma hay fo te a se, inshallah, da a ga te kaŋ ni ma faham nda i wane sanno, nin day no ga wo-din compte hay waate. To, inshallah, day ga ka ya wo cine, i ga ne ni se ni ga confirm ni wane email ra, i ga samba ni se ni wane email application ra, sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine, ni ga di nango batumo, da ni candi ka ganda nango ya-cine, ni ga di nango i daŋ confirm email address, ni ga di nango mo i ne link your bank account. To, nango wo ni ga ni bank link daŋ a ga kaŋ ga naŋ da ni du nooru noodin ni ga hin ga candi a ma koy banko ra, boro din credit card daŋ ga aywa ga. To, inshallah, da ni go ga di ya-cine, misali sanda wane wo, nango da ni ma kar, ni ma noodin ka ya-cine sanda mate kaŋ ni go ga di wo kar wo. To, da ni na kar ya-cine, ni ga di nango kaŋ i kande ni se nango, sanda mate kaŋ ni go ga di nango ya-cine wo, mate kaŋ a go da ya wo, nango mate kaŋ ni go ga di ya-cine, ni se confirm your email address. To, sohõ ni ga fatta no nango day ni ma koy manga, ni ma koy ni wane email din ra. To, password din kaŋ ni ne ni se ni ma daŋ password kaŋ ga gaabu, kaŋ ga sanni gumo. Wo-din, noodin ni ga guna ga daŋ password sanni, wane password sanni kulu, ngey mo, i ga te ifo, i si a ta. I si ni wane account ta. To, password si sandi kulu i si ga account ta. Da password sandi nga no i ga account ta. To, inshallah, da Irkoy jingar ka ga wane wo canci ni kubandi, a ga confirm te zama i go ga ca. Inshallah day, Irkoy jingar ka jina. To, inshallah, da sanda mate kaŋ araŋ go ga di, sohõ iri koy iri wane email ra, iri ma fatta furo email ra, danga mate kaŋ araŋ go ga di ya-cine. To, da iri furo iri wane email ra ya-cine, ni di iri wane hay wey manti hanno se no, i mana kand'a iri se, i mana message samba iri se. Amma da day ni daŋ ni wane adreso da ni haya ma me daŋ gumo-gumo, a wane a ga hin ga te a ga gay hala i ga hayo samba iri se, hala i ga linko samba iri se. To, day iri ma koy noodin ga guna ga di. Iri ma koy ne, aha, ni di nangu kaŋ i na kar. Iri si iri ma confirm ne wo, za nango iri si iri ma confirm ne. Aywa ra. Amma iri wo iri si ba iri ma confirm zama ifo, iri wane linko, ni di nga no a ganda. To, da ni ga ba ni ma confirm din, ni ga daŋ no ganda, ni ga haywa daŋ day no, day ni ma daŋ, ni ma kaaru koy yaadin. Yaadin ga iri wo iri si ba confirm yaŋ, wo-din se iri bisa koy, iri ga fatta iri wane haywa ra cine, zama iri gonda account kaŋ iri go ga goy nd'a. Ni ga di account ne, a se no mate kaŋ ni go nd'a cine, i ne kaŋ boro ma confirm hinne day, za day ni na confirm wo te, ni kande a ni se tab. Ni du day, PayPal account no, wo-ne iri go iri ma save no, yaadin yaŋ iri si ba iri ma save wo-din se. Iri si ba iri ma save zama account fo go iri se, manti account wo mo no iri ga ba iri ma goy nd'a, wo-din se iri ga fatta. To, inshallah, day nango no iri ka to iri video, inshallah, da ni ma video zo kaanu, ni ma si dinya day ni ma guna video gana gana, kaŋ ti ma abonné din, ni ma kar iri se, ni ma sinji haro samba iri se, wo-din no ga naŋ waati kulu kaŋ iri video te da ka YouTube borey kaŋ a se kaŋ ti ni ma lokaci kulu. Inshallah, iri ga nganda jirbi kaŋ iri si ga video boobo yaŋ daŋ a se, a goyo day no go no iri si du ka video boobo yaŋ daŋ ni. Hunkuna bumbo habu day no iri se iri go kwaara. Wo-din se no ay du time kaŋ goro kaŋ ga video ize te. Inshallah, day jirbey iri si ay du time kaŋ goro video ize yaŋ te. Inshallah, waati kulu kaŋ ay du time kaŋ goro, ay kande ay ga guna ga di haŋ kaŋ ay du kande ay wane boŋ. Inshallah, day nango no iri se. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Da alfarma ŋwaara ni ga da hunkuna no ti ni ka sintina, ni ma si dinya ni ma guna video gana gana, kaŋ se i na abonné din, ni ma kar iri se, ni ma sinji haro samba iri se, wo-din no ga naŋ waati kulu kaŋ iri video ize te da YouTube borey mo kande a se kaŋ manti ni ma lokaci kulu. Amma inshallah, day araŋ ma si dinya mo, araŋ ma guna video ganda gana, kaŋ se i ga ne description. Ay na linko gisi araŋ se no, kaŋ araŋ ga hin ga application wo gorandi. Araŋ wane mo go ya, sannan kaŋ araŋ go ga di application go ya-cine. Sannan mate kaŋ araŋ go ga di application wo go ne ya-cine, ngey boro hinka wo, maamay application no. To, Ghana, ay ne araŋ se kaŋ za sintina ga ay ne araŋ se kaŋ i si boro no personal account. Wo-din se ay si yadda boro ma gorandi Play Store. Wo yaŋ kaŋ se ay si no kwaara cabe mate kaŋ te ya gorandi no Play Store. Ay si boro no fo no ma goro Play Store, amma ni ma guna video ganda ga. Nangu kaŋ se i ga ne description, da ni na kar a konda ni nangu fo, inshallah day, a konda ni nangu kaŋ ni koy ga sambu, ni koy ga iri website ra, koy ga sambu, koy ga application linko sambu noodin. Sannan mate kaŋ ni go ga di iri wane website do, da ni na maayo kar nango. Sannan mate kaŋ araŋ ga bay day, Zarma Tech Ayuba, da araŋ na hantum noodin, inshallah day, sannan mate kaŋ araŋ go ga di nga zarmatechayuba.ml, ML no araŋ ga daŋ, araŋ si daŋ hay kulu kala day ML, .ml. To, inshallah day, a ga kande iri, araŋ iri wane website ra, sannan mate kaŋ araŋ go ga di website mondo ma ne ya-cine, sannan mate kaŋ araŋ go ga di a ya wo. To, wo-ne hay fo no, page fo ra no ay furo kaŋ manti nda website do bumbo bumbo gunda ra haray. To, page fo ra no ay furo nango, wo-din se yaadin ga iri ma ka nango, da ni na kar home, a ga konda iri nangu kaŋ home go, inshallah day. Sannan mate kaŋ araŋ go ga di, to, ni di nango da ni na hantum PayPal, da ni ba ni ga hantum nango, da ni hantum PayPal, a ga konda iri nangu kaŋ PayPal go. Sannan mate kaŋ araŋ go ga di. Da ni hantum PayPal sanni, inshallah day a konda ni wane page kaŋ PayPal page ra, inshallah day. Da a konda ni PayPal page ra, inshallah day ni ga hin ga furo, da ni furo noodin ni ga di, i ga kande ni se application noodin. A ga kande ni se application, inshallah, da ni na bay ni ma application gorandi mo, bora sanni kaŋ day na ci araŋ se da ni na application gorandi, wo-din ga no a goyo kaanu ni se ga bisa wane wo. Wo-din ga goyo kaanu ga bisa wane wo, sanni mate kaŋ ni go ga ci ni na dake desktop site, ni ma ga iri ma ye ga bare ga dake bumbo monduma boŋ a cine, sanni mate kaŋ araŋ go ga di website ra, iri wane jinay kaŋ iri daŋ a ra, ni ga di kaŋ noodin Zarma Tech Ayuba wane mo iri fotey no, Ayuba kaŋ iri dake a boŋ. Inshallah day, iri mana ban page goyo ga no, wo-din se no araŋ go ga di danga wo kaŋ a cine ni. To, inshallah day, hala iri ma page hanse a ma boori jina. Da iri bana hanse ga, inshallah day. Sanni mate kaŋ araŋ go ga di a cine, ni ga di nango din na kar nango, ni ga di nga no a kande ni se home da hayey wo yaŋ, about yaŋ da contact yaŋ, inshallah day, ni ga di a kande ni se mo fo. To, iri ma koy day home, iri ma koy about jina, iri ma cabe araŋ se iri wane page. To, iri ma koy day home, inshallah day, iri ma du ga di nangu kaŋ mate kaŋ no boro ga te ga PayPal gorandi. Araŋ ma ni hin se suuru, network wo hay waano. Mate kaŋ no ni ga te ga gorandi, wo-din no iri ga ba iri ma cabe araŋ se, wo-din se araŋ ma hin day suuru. Inshallah day ni ga di nango beene, nango din guna boŋ ni ga di nango i hantum PayPal sanni. Ni ga di Zarma sinni ni hantum a sanni, PayPal sanni. To, inshallah day PayPal boŋ no a ga salaŋ. PayPal sanni, wo-din se PayPal boŋ no a ga salaŋ, ni ga di nga ne a mugo a go nango PayPal. Ni di nga ne, inshallah day ni ga di nango ma PayPal sanno no. To, inshallah day iri ma furo no-din day PayPal sanni. Sohõ network no si bo se no araŋ di a mana kande se fota. To, inshallah day ni ga di PayPal fota. Ni di nga ne iri na daŋ nango, ni di Mastercard da hay ma mini daŋ no-din. To, inshallah day ni ga di note kaŋ da araŋ hayo te ni se wo. To, ni computer no go te, a ga hin ga te ka scan ni se. Day ni ma guna nangu hantumizey kaŋ ni go ga di nango nangu kaŋ i hantum PayPal wo. To, hantumizey din da ni n'i kar, i ga konda ni no-din. Hantumizey din da ni n'i kar, manti hay fo no a ga ba ni ga kar. Hantumizey din da ni n'i kar, kulu i ga konda ni kala day manga kala day PayPal ra. Kala day Play Store, kaŋ ga naŋ ni ga hin PayPal sambu. Ni di nga ne a nango, ni di nga ne a nango, da ni n'a kar, waati kulu ni ga di da ba ni kulu go ga ni se upload, zama ga no borey mana no fondo kaŋ ga i sambu araŋ ga, wo-din se, iri wo da baayaŋ iri n'a kar upload day no ni se, iri ma ye ga gorandi koyne. Da baayaŋ iri wo-din na kar i ga ne se iri ma ye ga gorandi koyne, zama iri si ba ma bu no, wo-din se iri mo za iri si ma gorandi, iri mo ga gorandi. Zama fonda kaŋ iri sambu ga te din, kala day iri mo ba barmay no konda hala nangu fo haray. Wo-din no naŋ nin no fondo kaŋ ga naŋ iri du ga hin ga sambu gana. Wo-din se, nango no ni se, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Iri ga alfaham ŋwaaray ga da hunkuna wo tinka sintina. Ni si dinya ni ma guna video gana gana kaŋ tuma abonné ni ma kar iri se, ni ma zinji haro sambu iri se. Wo-din no ga naŋ waati kulu kaŋ ni video te dake YouTube borey mo kaŋ no a se kaŋ manti ni ma lokaci kulu. To, nango no ni se, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Haza wassalam. Fondo fa ni kir cabe araŋ se mate kaŋ no boro ga te ga PayPal haywa sambu din. To, inshallah, day da ni guna video ganda ga no, kaŋ se i ga ne description, da ni ga linko kaŋ ni ga di, link wane wo kaŋ go ganda wo, nga no ni ga di no-din. Inshallah, day da ni na linko kar, a konda nin kala day haywa ra, manto kaŋ ni ma koy page ra ga hay fo ga wane guna. To, inshallah, da ni konda, za ni konda no a konda nin nangu kaŋ PayPal haywey go, inshallah, danga da ni na kar ya wo. To, a kande nin ya-cine, inshallah, misali sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine, ni ga di nango hantumizey ne ya nangu kaŋ i hantum PayPal. To, ni ga di da ni ka ganda nango jeerizey wo ra, ni ga di nango i hantum ni se daŋ kaŋ i ne kar neewo, inshallah, day ni na no-din kar, a konda ni no-din. Ni ga di ngey ne ya, nangu hinka no i na daŋ kar neewo. Da ni na PayPal kar, da ni na kar nango no kaŋ i ne ni se kar neewo, zanga Zarma ciine ni na hantum da kar neewo, to, inshallah, a konda ni Play Store. Sanda misali ma kar ya-cine. To, inshallah day, iri wane réseau no si boori, wo-din se no ni go da si ka din. To, inshallah day, za day ni n'a kar no a konda ni Play Store, kaŋ ga naŋ kaŋ ni koy ga application sambu. To, inshallah day, nango no ga ne a se, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.